Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 18 Out. Annou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, bann parsel Shein pe aprezan pas atraver servis lapos pour livrezon e Sef Egzekitif pour sekter postal in anonse ki apartir le 23 sa mwan pou annan en nouvo servis kourye e sa i Celero Seychelles. En dizenn lantrepriz piblik in zwenn dan en latelye ki PEMC in organize pour zot agree lo en gid pour pli byen enplimant zot bann lobzektif mandatwar. En group zofisye resours imen in partisip dan en formasyon ki pou ed zot kapab devlop bann striktir saler pli zis, transparan e konsistan. Proze REST Island in ofisyelman lanse isi Sesel pour anrisi konesans, konpetans e resours dan sistenm lavertisman boner e evalyasyon bann risk klimatik. Nou aprezan al lo bann detay. Se servis lapos ki pe fer livrezon pour bann parsel Shein. Dan en konferans lapres, Sef Egzekitif pour sekter postal, Nedy Padayachy, in donn plis detay lo fason ki zot pe zer sa servis ki zot in konmanse depi apepre en mwan la. In fer resorti bann rezon det bann kou ki zot in met avek bann parsel. Sa i konpri 35 roupi pour bann parsel ki pez ziska 10 kilo, 65 roupi pour bann par lao 10 kilo e 10 roupi pour pey servis ladwann. Parey zot konnen, ti'n anonse depi boner ki My Shipping son dernyen zour pour handle bann parsel ki zot ti pe travay avek Celero i le 31 Out. La nou pe koz bann parsel parey Shein, Aramex avek AliExpress. However, le 23 Out, zot ti'n donn nou notifikasyon ki sa i dernyen zour ki zot pou resevwar bann inbound parsel pour sorti kot Celero. Me par kont, bann parsel ki ankor laba apre le 23, sa zot pou fer sir zot fini delivre. Tou dimoun in vwar pour dir lartik in sorti lo social media ki lapos pe handle Shein. Sa i pa nouvo akoz i annan apepre en mwan ki lapos pe handle bann parsel Shein. Bokou dimoun pe demande akoz i annan sa fee ki vin avek. Akoz lapos pe resevwar sa bann parsel par bann post office deor. Se Shein ki pe anvoy sa bann parsel par lapos. It's not lapos i en supplier Shein. So therefore, ler lapos i resevwar sa bann parsel, i resevwar li parey nenport ki postal articles. So that's why ki i met sa fee avek parey nenport ki postal articles. Kot ou bezwen pey sa 35 roupi avek sa 10 roupi si pa anba 10 kilo e si par lao ou pey 65 roupi. Sa i bann prosedir normal. Apre pour delivre, si pour delivre i annan en cost. Akoz i pe tret sa bann parsel parey tou parsel. Me selman kantmenm i pas par lapos, i deza pe vin par anba son time frame. Ou pou remarke si ou order keksoz lo site Shein, i donn ou apepre en mwan pour li arive. Me selman, kantmenm ti kot My Shipping oubyen kantmenm kot lapos, i pe deza vin dan en semenn oubyen en semenn edmi, e ler i pe delivre, within 3 days oubyen 4 days, i pe ganny delivre. Zis dan bann letan kot i annan en ta parsel, la kot it goes up to 7 days. E apartir le 23 sa mwan, lapos pou nepli sel servis kourye ki pou pe fer livrezon sa bann parsel. Msye Padayachy in fer resorti ki lakonpannyen Celero Seychelles, ki menm lakonpannyen ki baze Maurice, ki ti pe anmenn bann parsel Shein, AliExpress avek Aramex, zot ti pe anmenn Sesel atraver Mahe Shipping, ki pou osi ofer sa servis isi. Zot biznes i pou baze kot The Link Building, kot Ile du Port, an alan Perseverance. E zot pe anvizaze anmenn tou bann servis ki zot pe donnen Maurice, in regards to teknolozi isi, parey bann letter scanners, bann faster tracking system, zot pe met sa bann servis isi. Bann staff ki pou pe travay laba, i bann staff ki abitye handle parsel, e menm zot bann dimoun ki pou fer delivery, i bann dimoun ki abitye fer delivery parsel. Lefe ki zot sa lakonpannyen zot deza annan bann faster tracking, e zot pe vin zot menm, nou ekspekte ki zot pou pe donn en better service, en higher performance, apre osi en faster delivery. Nou konnen pour dir Maurice zot pe donn bann lezot servis, apard ki Shein, AliExpress, apre Aramex. E ler zot in settle, a longer ditan, zot ekspekte anmenn plis bann servis ankor. Apard sa servis kourye ki'n ouver la avek Lapos, nou annan en trwazyenm servis kourye ki pe al ouver. Sa se Emilia Seychelles, ki li, sa lakonpannyen ki nou dir Mail America, i pe vin ouver en servis isi avek partners, avek en lot lakonpannyen lokal li osi. Kot li, i en vreman gran lakonpannyen, e sa ki li pe anmennen, i divers opre Shein avek AliExpress. So, li pe anmenn bann lezot market. Se dan sa loptik ki nou pe ouver sa sekter e-commerce avek plis bann suppliers ki avek lide se anmenn bann prodwi pli affordable Sesel, donn zot en pli gran swa, anmenn plis konpetisyon, ki nou tou nou swete ki pri lavi a desann in regards to online shopping e osi lo kote servis. Nou demann piblik pour korpore avek sa bann lakonpannyen ler zot ouver, ziska ler zot in fini settle. E pour annan plis detay lo sa size dan nou prosen progranm News Extra. Komisyon ki sirvey bann lantrepriz piblik, PEMC, pe organiz en seri latelye avek manm board e sef egzekitif bann lantrepriz pour agree lo en gid pour adres bann mankman dan lobzektif sa bann lantrepriz. Sa gid pou osi ede met vre valer finansyel avek servis mandatwar ki sa bann lantrepriz i ofer popilasyon. SPTC i enn parmi 30 lantrepriz ki gouvernman i annan 100% par ladan. Zot bi se pour enplimant bann lobzektif mandatwar pour donn servis esansyel popilasyon. Bann tel lezot lantrepriz i PUC, Lotorite Lapes, Fon Pansyon, parmi lezot. Bomaten, en dizenn sa bann lantrepriz in partisip dan premye latelye ki PEMC pe organize avek manm board e sef egzekitif sa bann lantrepriz. Bi se pour agree lo en gid pour adres bann mankman dan lobzektif sa bann lantrepriz. Analis an sef kot PEMC, Claudette Jean-Louis, in dir ki sa gid pou osi ede met vre valer finansyel avek servis mandatwar ki sa bann lantrepriz i ofer popilasyon. Letan PEMC nou pe monitor bann lantrepriz piblik, nou focus en kantite lo zot finansman. Basically, zot financial performance, zot operational performance, me nou pa focus, nou pa gete lo zot kontribisyon for the national priorities, basically, for pei. So, ler nou dir, OK, nou ava create sa PPO guideline, kot then zot pou kapab annan en standar, kot zot pou idantifye bann, nou apel li public policy objectives, pour zot kapab apre kapab met en financial cost to it. Par egzanp, SPTC i en bon legzanp, kot li in ganny mandate pour li rann servis transportasyon pour lepep Seselwa at en kou pli ba ki the actual cost. Analis an sef kot PEMC in osi dir ki aktivite bann lantrepriz piblik i bezwen laprouvasyon son shareholder, e sa se gouvernman. Wi, zot pe fer sa servis, me selman i pa toutafe kler kantite i kout zot pour zot fer sa servis, apre kantite reveni zot pe gannyen pour sa servis. Wi, reveni i ganny rekorde, me selman par ler, akoz zot reveni i an gro, zot pa kapab idantifye kantite ki zot ti kapab pe gannyen si zot ti'n donn sa servis at a commercial price, nou apel li. Latelye in fer kot lasal STC, Bois de Rose. Pour konpran lafason ki saler i merit ganny determinen e osi asire ki travayer i ganny en lapey ki zis, i o sant en sesyon formasyon pour bann zofisye resours imen dan diferan lorganizasyon prive. Se Minister Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen ki'n organiz sa rankont avek sipor Liniversite Sesel. Sa i swiv bann konsern ki'n souleve pandan bann vizit ki sa minister i fer tou le Vandredi dan diferan landrwa travay. Sa formasyon pou osi kouver bann pou osi kouver bann mannyer pour kree bann polisi ki pran an konsiderasyon devlopman ek bezwen bann travayer. Minis pour Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen, Edith Alexander, i dir ki alafen sa formasyon, bann zofisye resours imen pou bezwen kapab eksplik travayer akoz ki zot ganny en tel saler e ki mannyer zot pozisyon dan landrwa travay i ganny evalye. I enportan pour konpran minimum wage, i speak for itself, minimum. I pa dir, savedir akoz in set sa saler minimum, sa i sa saler pli ba ki ou pey sa dimoun. Me i donn ou sa pli ba, me HR la i son rol kot i bezwen travay, gete ki sa duty i entail, ki sa dimoun pe ganny sa reminerasyon pour sa louvraz ki i pe fer. Sa ki nou pe demann zot prezan par dan zot lorganizasyon, pour zot aranz zot, pour zot osi prepar zot. Ler nou fini, zot pou bezwen annan sa guideline zot osi dan lorganizasyon. E guideline pa pou asiz lo biro, zot pou bezwen koz ek zot travayer. Policy ler ou fer, ou pa fer ou asize la prezan, 10 an i la. Ou bezwen prezan ou osi monitor li, keep li azour ek devlopman kou lavi ki pe arive. Sa ki i merit fer, e sa i enn nou bann gro defayans dan HR, dan nou bann lorganizasyon. E zot in dir mwan bomaten ki konsern. Minis, nou kapab mete si CEO prezan GM pa aksepte. That's another level ki sa ankor nou pou bezwen travay ek bann GM, bann CEO pour zot konpran. Ek sa nouvo lalwa, nobody is above the law. Proze Rest Island in konmans enplimante isi Sesel. Sa proze i annan bi idantifye bann defi an term resours, konesans e konpetans pour evalye bann risk klimatik. Se Green Climate Fund ki pe finans sa proze avek en sonm 4.9 milyon dolar ki pou enplimante dan nef pei ki form parti Komisyon Klima bann Leta Zil Afriken. Sesel, konman en pti pei Leta Zil, i ganny konsidere vilnerab kot i konsern lenpak sanzman klima. Sa i tel ki nivo lanmer ki ogmante, lerozyon lakot, ki en menas pour lekonomi pei, osi byen ki lenfrastriktir lakot e lekosistenm lamarin. Zisteman, proze Rest Island in ofisyelman konmanse isi Sesel pour kolekte lenformasyon lo bann risk sanzman klima. An retour, sa pou ed Sesel pour adapte e rekiper vitman apre bann lefe advers ki sanzman klima i kapab annan lo pei. Aim here is ki mannyer nou kapab idantifye bann capacity gaps ki egziste dan sak lazans, be it ministeryel, departmantal, ouswa non-governmental, ki letan nou pe koz lo disaster risk data analysis, lekel ki pran sa bann data, eski zot annan technical expertise, kote ki, eski i pe ale, eski lenformasyon pe al dan policy analysis, ouswa i pe al dan the right policy framework, pour fer sir ki tou bann policy alinyen, espesyalman dan disaster risk management. E ki mannyer prezan i ganny entegre dan plan devlopmantal pei. Geospatial planning is one of the things ki nou pe look at in terms of mapping marine resources avek land resources ki nou annan, ki lenplikasyon ki serten devlopman pe ganny fer in terms of, let's say, planning authority, enfrastriktir ki enkorpor climate risk ladan. Eski sa i ganny konsidere at economic planning level, letan nou fer plan devlopmantal? Se Komisyon Klima bann Leta Zil Afriken, AISCC, ki ti soumet sa proze avek Green Climate Fund. Sesel i chairman sa komisyon ki ti etabli depi 2016. Sa komisyon i konpri nef pei ki enkli Moris, Madagaskar, Komor e Sesel. Se Green Climate Fund ki pe finans sa proze avek en sonm 4.9 milyon dolar ki pou ganny partaze ant tou le nef pei ki form parti AISCC. Sesel pou benefisye avek 500 000 dolar. Sak pei pe devlop zot prop proze dapre zot bezwen. Se Komisyon Ekonomik Nasyon Zini pour Lafrik, UNECA, ki pe enplimant sa proze dan sa nef pei manm AISCC. Our responsibility is the coordination. Once the country has defined its needs, and we provide the expertise that is needed, for instance, for the capacity building, for the development of the concept notes, and we also provide the knowledge exchange platform that we are developing under the project. We are working mainly on things like disaster risk reduction, multi-hazard risk assessment capabilities, early warning, as well as trying to sort of increase access to climate finance. I ekspekte annan latelye ki pou ganny organize pour anrisi konesans, konpetans e resours Sesel pour pli byen kapab idantifye bann risk klimatik e devlop bann sistenm lavertisman boner. Artis lokal tre renonmen, Léon Radegonde, i parmi wit artis Ganeyen e enternasyonal ki sa lannen in sorti konman bann lorea dan dezyenm edisyon Award la Asantehene Otumfuo Osei Tutu II, ki osi Lerwa Rwayonm Asante Ghana. Sa seremoni ti fer kot Pale Manhyia an Kumasi, Ghana, le 13 Me sa lannen. Me vi ki pa ti kapab al sers son pri, Minis pour Tourizm e Kiltir, Amanda Bernstein, ti prezant li avek son pri bomaten. Osi kot sa seremoni, lot artis renonmen Egbert Marday, ki pe reprezant Sesel kot Biennale, 61yenm egzibisyon lar enternasyonal kot Biennale di Venezia an Venice, Itali, in osi ganny onore. Zimaz sa tablo ki'n fer artis Seselwa Léon Radegonde sorti parmi sa wit lorea lo kontinan Lafrik dan dezyenm edisyon Award la Asantehene Otumfuo Osei Tutu II, ki osi Lerwa Rwayonm Asante Ghana. Sa tablo ki dan stil ase abstre avek bann laform ek serten let, i date depi 2024. Msye Radegonde ti resevwar son pri avek Minis Amanda Bernstein dan Botanical House avek bokou lemosyon. I dir ki pa vreman konn bann prosedir pour son tablo ariv Ghana. Me dapre Departman Kiltir, se en reprezantan sa award sorti Ghana ki'n vin Sesel e selekte son tablo. Zot in dir, zot in swazir mwan akoz pour mon lakonplisman dan sa domenn. Mon pa konnen ki zot pe dir par la. Anfen, mon byen kontan. Mon deside pour dir mon fer sa pour mon paran, mon granparan avek mon paran menm. Epi tou mon bann zanset. Ou ankor pe fer art? Wi. Parey soz, zwazo i kontinyen sante ziska ler i mor. Mwan osi, mon krwar mon bezwen fer parey. E akoz ki ou pa ti al resevwar ou pri ou menm? Mon per avyon. Pa vwayaz ditou konmsi? Mon arete. 61yenm legzibisyon lar enternasyonal kot Biennale di Venezia, Venice, Itali, li osi in konmanse depi Me e i pou ale ziska Novanm. Artis Egbert Marday ek son madanm in pas 5 zour laba pour louvertir e i dir ki si posib i ti a kontan retourn ankor avan klotir. I annan en sel skilptir laba apele Spiritual Journey ki date depi 2015 e ki dan laform en zonm ki pe asize avek en lenstriman mizikal. Normalman, tou bann travay bann artis, i anmenn apepre kat, senk travay omwen. Pour mwan ti annan zis enn, en skilptir. E sa ti ganny swazir par en reprezantan European Cultural Centre. Si sa dimoun in pas kot mon galeri, in vwar sa, in atrakte li, dir mwan, "This is the one that should go to the Biennale." Sa in selekte li depi Sesel la? Wi, wi. And then, sanmenm sa dimoun, Retmeyer, René Retmeyer, zot ti sponsor mwan, donn mwan mon tiket, pey mon lotel tou. And then, Ministry of Culture ti pey pour shipment of the artwork, the sculpture. Apre, zot ti donn mwan stipend. Ki mannyer ou dekrir ou leksperyans laba? Ti tre byen, tre eksitan, me malerezman tro kourt. Nou la ozordi pour rekonnet de artis ki dedye zot lavi antye pour sa lekspresyon lart ki la, sa lannen in ganny sa sans reprezant Sesel an deor dan de diferan lokazyon, e nou vreman fyer sa lenpak ki zot in kapab fer, zot lavwa ki zot in kapab partaze pour kontinyen met sa bann vizyon Kreol osi an deor Sesel e fer nou fyer koumsa. Nou artis Radegonde in ganny en rekonesyon exemplary ki nou byen fyer. E an plis, i dan contemporary art. Toulede nou artis really contemporary, vreman, you know, bann unique visions, unique perspectives ki nou bezwen rekonnet ki zot personalite, zot stamp i lo la, e nou vreman fyer pour vwar sa lenpak ki zot pe fer, e zot kontinyen inspire nou tou. Nou kontinyen avek nouvel. Bann etidyan premye lannen ziska bann ki pe fer letid avanse kot Lakademi Tourizm STA in ganny en pli bon apersi lo lakwizin Endyen. Sa i la ki sa lakademi pe ofer servis pour bann ki pa manz lavyann ditou e bann vezetaryen. De chef Endyen in donn zot en sesyon de baz depi gadzak ziska dinen. Zot in osi aprann fer serten pti snack. We have taken gram flour and pour some water into it. Masalas, we are putting it now. But what we have Chef Prajit Kumar ansanm avek Chef Mehboob Alam isi lo en seri progranm lesanz avek lendistri e Lakademi Tourizm STA pa'n mank sa loportinite pour anmenn sa de chef kot zot in kapab partaz zot lekspertiz. So we'll just pour some oil, add some jeera into it. We can use, like, people have different, we can use potatoes, capsicum. Lo latab ti diferan kalite zepis ki sa de chef in servi pour prepar en pti gadzak senp. Lentrodiksyon avek bann diferan zepis ti enportan. Bann etidyan in osi partisip dan preparasyon kot zot in osi kapab demann kestyon. So I'm teaching them basic breakfast items, vegetarian as well as vegan. And for the lunch preparations also, certain things we are doing it. And some snacks items also we have prepared, and the people are appreciating. Kids are very eager to learn. You're doing something with the bread. Brief explanation about it. It is basically bread pakoda. It's basically an Indian snack, especially in the northern part of India. It's basically made with bread stuffed with a masala potato filling and with the gram flour batter. Again, a lot of masalas we add in the batter. We dip that, we fill that two slices of bread in between masalas we add. Then we close it, we dip it in the batter, we deep fry it. Sa de chef in sey met dan sa bann fitir kwizinyen ki lakwizin Endyen pa neseserman bokou zepis e piman. We prepare food according to the palate of the guest, especially in five-star hotels. If we know that people are coming from a particular region, like from a foreign country, a UK, or we know their palate. They're not used to have lot of masala. So we prepare food according to their palate. Our different part of regions of India, we use different masalas. Some region they have spicier side. Some region, if you go to South India, like in Andhra Pradesh, southern part of one of the state, they use a lot of spices, especially the chilies, hot chilies. Sa sesyon i enn kot sa bann etidyan in aprann koman prepar gadzak, dezennen, dinen e deser. Adriano Bertin e Petrika Bastien i de etidyan nivo avanse, dezyenm lannen dan lakwizin. Nou isi STA nou'n etabli en nouvo menu vegan. So mon war ki i en bon loportinite pour kapab montre nou bann manrmay en pe plis, apre pour fer nou kapab konpran en pe plis about vegan. E ki ou'n aprann depi bomaten? Se moman nou pe aprann nou kote breakfast, en bon pe, ni menm mon pa kapab konnen mannyer i dir, but omwen i enteresan. Sa ki ou'n ganny sans goute? Mon ganny sans gout en poha. Li mon krwar i en diri ki zot met safran, masala, i bon. Nou pe fer bann diferan breakfast types, lunch, bann diferan pla, konmsi ki kapab ale dan diferan lendistri, mon kapab dir ou. E ozordi nou'n vwar zot, zot pe servi en pe bann keksoz ki nou annan parey kouskous, lafarin mayi, en pti pe letan ou'n gout sa ki zot in fer avek sa de melanz la. Well, gou i diferan, konmsi ou ganny en diferan taste Endyen, mon kapab dir ou, i pa nenport ki, konmsi ou anvoy masala, bann zepis ansanm, i zis, i depan konmsi ki ou pe melanz li avek, si i ale ek sa, ou konpran, bann garam masala, bann local masala, bann diferan safran, mustard seed. Sa progranm in ganny inisye apre ki Departman Tourizm in realize ki dan lendistri i annan en mank kot i konsern bann pla vezetaryen. Direkter Devlopman Resours Imen e Lendistri, Diana Cat, i dir ki sa progranm in konmans avek bann etidyan e enstrikter avan. Apre en state visit ki nou minis ti fer avek Prezidan, dan Lenn kot in apresye bann diferan lakwizin vegetarian ki'n ganny sans degiste laba. Nou'n profite pour demann sipor Indian High Commission pour zot donn nou sa de chef pour vin isi kot nou pour partaz en pe zot lekspertiz. E ozordi i komansman sa linisyativ, nou pe konmans avek nou bann etidyan kot Lakademi Tourizm ensi ki bann lecturers, akoz nou konsyan pour dir zot labaz, i byen ki zot konpran en pti pe sa kalite lakwizin pour zot kapab met li an pratik ler zot antre dan lendistri. Sa de chef in osi zwenn avek bann dimoun dan lendistri lo Mahé, Praslin e La Digue. Departman Tourizm in osi fer resorti ki zot pou regarde koman zot pou elarzi sa progranm. Trwa zofisye lapolis, ki konpri en serzan ek de konstab ki travay dan unit ki lit kont drog, in pas devan Lakour Siprem Ile du Port bomaten. Sa i dan en ka ki lapolis pe fer lanket ladan an relasyon avek bann lofans vol, frod ek sa ki zot apel breach of trust par en zofisye lapolis. Lakour in ordonnen ki tou le trwa zofisye i rimann pour 14 zour an detansyon lapolis pandan ki lanket i kontinyen. Dapre en kominike sorti kot lapolis, sa lensidan ti ariv le 6 Zilyet 2026 kot en lakaz dan distrik Anse aux Pins, kot sa trwa zofisye ti pe fer en lafouy an relasyon avek drog. Pandan sa loperasyon, en sak ki prezimen ti kontenir en gro sonm larzan an deviz etranzer ti ganny raporte manke. Sa larzan in apre ganny sezi koman exhibit dan posesyon enn parmi sa bann zofisye. Sa kominike in terminen an dizan ki lapolis in lans en lanket detaye pour etabli sirkonstans egzakt otour sa lensidan. E dan de lezot ka separe, de zofisye lapolis, konpri en lenspekter ek en konstab, i lo sispann antretan ki lanket i kontinyen. Komisyoner Lapolis Godfroy Hermitte in kategorikman kondann nenport aksyon ki kapab al kont lalwa, regleman ek bann standar profesyonnel ki gouvern travay en zofisye lapolis. In fer resorti ki bann tel aksyon pa pou ganny tolere e ki napa okenn zofisye ki par lao lalwa. Sa kominike i kontinyen an dizan ki Komisyoner Hermitte in osi soulinyen ki lapolis pa pou kasyet okenn lenformasyon enportan dan sa ka e ki lanket pe fer dan en fason serye, endepandan e transparan dan lentere piblik. Nenport zofisye ki ganny trouve koupab devan lakour pou bezwen fer fas avek konsekans son aksyon parey nenport lot sitwayen. Se Sidafrik ki aprezan chairman SADC, sa ti fer pandan 46yenm some SADC ki pe fer an Durban, Sidafrik, kot Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, ansanm avek lezot dirizan SADC, ti prezan, pardon, letan ki leadership sa groupman in sorti avek Zimbabwe pour vin avek Sidafrik. Pandan son premye ladres kot sa some, Prezidan Herminie in abord plizyer size e lans lapel avek bann dirizan SADC pour transform bann resours natirel ki Lafrik i annan dan plis lendistri, lanplwa ek prosperite. E zisteman, nou anmenn zot ladres ki Prezidan Herminie ti fer kot sa some. It is a profound honor to address this distinguished assembly for the first time as President of the Republic of Seychelles. I thank the government and people of the Republic of South Africa for their warm hospitality, and I commend the Republic of Zimbabwe for its stewardship of our community as outgoing chair. As Seychelles marks 50 years of independence, we reaffirm our unwavering commitment to the ideals upon which SADC was founded: solidarity, regional integration, and the shared prosperity of our people. Excellencies, history rarely announces the moment when it changes course. It simply presents a generation with a choice, and I believe that this is Africa's moment. Our predecessors fought for political liberation. They secured our sovereignty and built the foundations of regional cooperation. Our generation is called upon to fulfill a different mission, to transform Africa's immense potential into prosperity for its people. For centuries, others crossed the ocean in search of Africa's wealth. Today, history presents us with a different opportunity, not simply to supply the world with our resources, but to build prosperity from them. The measure of Africa's success can no longer be the value of what leaves our shores, but the opportunities we create within them. The theme of this summit points us in that direction: industrialization, infrastructure, agricultural transformation, and the responsible development of our critical minerals are not separate priorities. Together, they form the foundation of a resilient, competitive, and prosperous Southern Africa. Excellencies, the world around us is changing rapidly. Geopolitical tensions, disruptions to global supply chains, volatile energy markets, and climate-related events remind us that our prosperity cannot depend solely on circumstances beyond our control. For Seychelles, these realities are immediate. As an island nation, we experience the effects of global disruptions in the cost of food, fuel, and essential goods, and in the confidence upon which our tourism economy depends. Yet, this is not the experience of Seychelles alone. It is a reminder that in today's world, the resilience of every member state depends upon the resilience of the community as a whole. Our response must therefore be greater regional integration, not as an aspiration, but as an economic necessity. Geography has blessed our community with different strengths. Some member states possess fertile agricultural islands, others hold the critical minerals that will shape the industries of tomorrow. Others serve as the gateways through which Southern Africa connects to global markets. These are not competing advantages. They are complementary strengths. The prosperity of a landlocked economy depends upon efficient access to ports. The success of our ports depends upon vibrant regional production and seamless transport corridors. Our future will be built by connecting these strengths into one integrated regional economy. Excellencies, industrialization is not simply about manufacturing. It is about dignity. It is about creating opportunities for our young people. It is about ensuring that African resources create African jobs, African industries, and African prosperity. Africa should no longer export raw materials and import finished products at a premium. The era of African potential must now become the era of African prosperity. This demands leadership, it demands investment, and above all, it demands unity. Excellencies, the founders of SADC understood that our greatest strength would never be found in the size of our individual economies. It would be found in the unity of our purpose. That truth remains as relevant today as it was over four decades ago. History will not judge our generation by the speeches we delivered or the declarations we adopted. It will judge us by whether we had the courage to transform our resources into opportunity, our integration into prosperity, and our shared vision into tangible progress for the people we serve. Africa's greatest resource has never been beneath its soil. It has always been the determination of its people. If we unite that determination with visionary leadership, sound institutions, and bold economic transformation, then the next chapter of global development will not simply include Africa, it will be shaped by Africa. And my country, Seychelles, stands ready to play its part. I thank you, ladies and gentlemen. E sa nouvel byen enteresan i anmenn nou alafen nou bilten nouvel pour sa Mardi swar. Dan ankor en pti moman, zot a kapab swiv nouvel spor avek Vitana. Mersi pour ki'n swiv sa bilten e pas en sware agreab pour swiv bann lezot progranm lo SBC. Bonswar.